أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله أمي أمبالما السلام وفو بيسوق مدينة أمي تغيين ألافة كبشتنا تروما شتنا مني أدم الدين نته أكالكانو كابي أدم الدين بلافي كوفي أمي فول كرنجري أمبالما سلاموي مالكونا أني مالكوكا بيسوق مدينة سجي أمي كاكما جمعة أمي كاكما سيلي بابو كوننا no ye sujudu sahawi nyine bonda ya jati mine fen chama obuna ni nyine sel konnana ni ayi soro sel konnana akan kadla togoti walla hala jumen fala ala parce que ne ya jati mine ka sel gla abaraji kabbo katame isegli selika me ka sel reka sel chane ibulu oye akiti domaliadi one oye seli famu baliadi biso gomada na amna dode fo nyine sududuka ni nyine na abedla toko de sudu fla jumenga ka ke kabla jumenga ka ke baada ani kabla oye jume ka dofo oka ni ajati mine fenda ba dobe obina ni nyine hakilla tika ko jugu bina ni nyine seli konnana wa hami gele mina nae wa mirib nanaye sadir ki mirib fendola obna ni nyine sel konnana walma innu soja ko jugu ikan na volon chala obna ni nyine wale hami wal bana sadir nyina naka seli rejidi wal khaddo bala absaka adama den so kullu man yashrabu fayansa da mbal make wal mal mamso ni nyina na sel konnana akan kadla togodi wala fo de kaddo na fola abe fam amani na mbal mo fe akaw sogolen so ni page na inshallah an la yini ka kuma an islamiya yare absaka nyambolo tukomi parce que islamiya josin duru seliya la ngulu mayre ako as-salatu a'zamu ibadat seli ala batu la bele badi islamiya josin duru min fola sel kabone abe awwal ma yus'alu bihi al-abdu an salatihi fa folo mi ni jon fatula nabe nyinga wala folo o selle nyingal de be sella ko ni seli nyana doro betem ola o seli yere kanka ke tugodi mo chamane loka adunga ka nyene ka nyado an la nyine jume bede ka famya do amna dofo nyine sujuduka sel konnana ni sel nagasili bolo wal ni sel jidili bolo ikan khadla tukoti ala kani sababa ni sel nagasili bolo sujudu fla nagashi kore jume do bora sel la ibolo ibe sujudu fla ke tenturu ko fla mais o tenturu ko fla be yani ka salam bla falil nuqsan sajdatan qabla salam nis aben nagasi sujudu fla ka ko salam ye amanda do qabla la doni kasoro kana jidilta kana oma qabla jume ni suna fla wal kasi sawa no nagashi la muhammadu kira ina nasigiliko afo ba ko sel don nagasila wala ibe tinturu ko fla ke ni ibe continue ka sel fe na sura ikun wulla yina na sigili ko sisa sel fana e jonnane de malma ke wal malonso jo fla sel doron ikun ki sigi ka tahiya kala yina na o sigili ko ka wuli ni wulla madama na sura itiga ma bon dugu ka folo yakili jiglala ka sura itiga ma farayo ka bon dugu kolola ya famia ibseka isigi tuguni meni itiga farayo ka bon dugu kolola I wulla ta iti sigible de ibe temeni ka seli kata sel dafa jonnanna meni sel bana sisa
ibe yadi ka salam bla yaro ne tahiyya kala ka salam bla me ti salam bla folo de ibe tedru ko flake am foma ko kabla salam ne o tedru ko flake ibe soro ka salam bla naka de ibe tahiyya gira kala naka di re iti tahiyya foi kala ibe shinga salam bla o en naga silde wa epifana ni selwati mi beba do selfana akan ka gilu lazara akan ka gilu ka foda jukoro bone mo mi nyinana ko kam bange ko kalangam bange foga se sura aya flama wala aya sabama nyote damna nin kelati doro c'est-à-dire ima aya fla soro wala aya saba soro ibe segi tuguni ki kan jigi fo itala sujuti kawla meni ka kanabo selwati minga ka ke ginola kanabo ola kase degere doma no aya fla wala aya saba ube ka sura yere be kalate afuma ki do fara selika ota sujudu ke tugodi o sujudu imbeke ibe continue selfe ni klala sella ibe salam bla folo afuma ko baada salam o baada de ne salam bla ibe soro kala teduru flagereke akla kan salam bla parce que muna sel fana ka ke daju koro lazara ka ke daju koro a sel kan labo keneka o ikele ka do de fara selika o to ko al ziyada men nuksone jumae o contraire fana selwati mi ni o kan ka ke bangel la ina fo safo jofla folo kan ka ke keneka ya famia fitri o jofla folo kan ka ke bangele wala ne mo mi o ke ginola ko ke daju koro wala o ikele sisan ka dobo o selo la fo ma ko nuksol ibe soroka kabla ke ola kabla ke tugo ani bada ke tugo difference mbuche ni kabla yi soro am fo ma ko an nuksol sel don na gasili bulu o bedla tugo mi o dilan tugo ya ibi tedru ko flake kasoro ima salam fo ibla iklale sella wa bangel ta ziyada ta no ejidile ibe salam bla folo kasoro ka tedru ko flake o koro ni mo mi bangel ke gino yorona yoro mi nga gino o bange abi ko mi do de fara selika bo yoro mi no ka bange o ke gino la ko ki daju koro abi ko mi ye do de bo sella boni dogora sella mo mbolo o en naksude ka nakasi ka do nakasi ka bo sella o tigila mo sharia ko o kana seli segide akadla o baraji kambo ni seli besegli meni tikiti do anadu ibe seli besegi ngoze iba tendru ko flake ya famia yani ka salamdula ya famia kasroka salamdula meni badadu ibe salamdula folo kasroka na o tendru ko flake nga akafamu sabla baraji bade be seli lalla katama seli segli ka ni ba kitido bon na fly mo gom sorodo nyinen kacha bada be se ki soro sel konnana yani ka kla to ko kabla be se ka kla ki soro sel kelo konnana sharati ko ki ka kabla ke ko diladro igari rebla ko me bada ke wal me kabla ke ka fla be ay ibe kabla salam ke dro ni min fone ka tendru ko fla ke yan salam blalche o ya fla be dilane o de sujudu sahawi nganunum bela takbiratul ihram ale wali kibir mine wali sujudu nune sele rukunu de kabla tolu dla ay kabla tolu dla fikana ne olu yarade fikana no le ma fa sa ngoni ni na sigiliko ni bolu farla ka bon dugula ibe taga chata mo fa sisan itafu kibe segibele meni bolu kuma bon dugula I hakil jigala ibe segi kale sigi kikata heya kala meni farayo kala ka bon dugula ibe wuli kika sel dafa o ikele ka dobo sel la sabla sigil kelentui kabla de bukola ni ajatimne na bola ihram kibaro fa be sel kolana olu be sunay o bayira o kelempe ni nyina no kelengo kabla tika bada tika ihram kibaro kone na le makedro sel iramay parce que ale sel farla de rukunu do donc mais
ame faga min fo sujudu to kibaro to nunu olu sunai musabu o sami Allahu liman hamda nune rabbana walakal hamdu sami Allahu liman hamda ni nyina lo ko sel konnana ay ikana sujudu kele kabla tika bada tika meni nyina na kibaro fla ube sabako o ikele ka sunai na fo itaka to ibako Allahu akbar yulto Allahu akbar itokato Allahu akbar o takbiratu nunu kullu takbiratin sunnatan illa takbiratul ihram kibaro be seli kona be sunna fo ihram kibaro okoro akele pe kabla tikala de ni nyina na akele pe koti kabla to la de meni nyina na aflako wali asaba wala ibsoro kabla ke sasa sana ni mo mi tukuka sujudu ke nyina na akele ngo kika sel chanale wali sel musahabu nunu ala rabbana walakal hamdu sami Allahu liman hamdahu ani kunutu duwa fajir sella ina nan nungo nunun be musahabu de ukannendo ni uke akai kunutu duwa fajir sella ni yake akai mene mo gom nyina na kelko e kala mina sel bare kata kabla ke ko parce que don na sella ki ka sel chanare waira khafo fo sujudu sahawi aka kala don non ka fam nala sona an mina afo don fo kanu mo ka famu an la jaba ka fam ni mi ma yorom fam o se ka demander kan fa kan yininga dina ko de do amano ko surtout la haray be yininga femina o ika selle ika shun ika heji ika jaga ika jena ba ko tuga nunu ibe yininga fena ikan ka yini yana ga sala hara aka nya soro atelma ki tusi yoro la ka soro makeni gele fiu iso ko lento ni page na ijije ki abonné ala toujours ibni ka sel ko en fam ibni ka shum fam ibni ka heji fam ibni ka jena ba ko fam don madama ni ko ni so lento ni page nka parce que amba bela bo don bita o sujudu sahawi don wala nyina sujudu kabla nay mo min soro kasoro ima boy sigoro la ima bo misri kono folo wali ima jamfa folo wali salam bla kuma java ibse kana la alsa meni ibola misri kono wal na wati jana o ya chane o ika kabla flene ale kunta kala manjade ale bse ga dilade ni hakil jigla la yoronna wal ni ma bo misri kono folo me bola misri kono wal ikla sella ka tanta kamme ay hakil na jigi kabla la atsaga dilable da ibe selji ta saka sigi selga menasro selji rebila wala ibe sigi selo oka me bada sujudu no ka dofara selka ale be la hal sangile ale tiche ni hakil jigla ale la wati madama ni bada kondo kalo kile absaga la fo sangile ni hakil jigla la be seljita kana ibe kibaro fili inta sujudu la ibe klaka isalam la kata sujudu la ibadla me kabla ale wati mana jandro ya ale chane fo sel kasegi me bada ale tiche ema yo bafo ko sel jumem sega damne ya ka sel jumem damne mallaya ka tala ba maka ode bada salam de ni bada yo mo so bada ye soro ya sisa ya hakili majigala fiu no da hakili jigala ni fana make o sel wa chane fo sel kasegi me bada ye soro ya hakili majigala fo etale fo maka ya hakili tara jigala ibse ka bada ni la me sel damne la mallaya ka tala ba maka wala ode obina bada konnana de donc amay ni Allah subhanahu wa ta'ala fe am fleka femin fo afam ko nyuma anaka seka hakli sigi ka wale ya ala ko no anawe ama babu konnana ni ngone adamne de pour que akado sudu ke fen mena me akonona obe akacha amna ta don wala ni ajeti mine fen fla drone do sudu ko fla de la الزيادة أو النقصان جدلي والنقصي ni mo me jidili ke ibe bada ke ni mo me naqasi ke ibe kabla ke adonga di oro la folo me akonona ko to akanka ke jumena akanka ke sunanjulla akanka ke musahabulawa ube akanka ke fardalawa seli rukunu dalawa fo de kadon tama ma do ko bada ni do farla selga kabla ni do balala me abeke tukodi nganga gindo ni o bange o ikale ka do fara selga ibe bada ke chando wati munga ka gino o bangi o ikele ka do fara selga chando
mais wati mun kan ka bangi e o gido o ikele ka dobo sella I kan ka kabla ke tiendo mais fin do fana de fora ala c'est-à-dire nama aya fla soro al sa ma tiendo ibisa ka seri akan ina ni jo ka kalanda mne wati mun kan ka gino la ya damne kana bone ya damne dro hakil jigla ko ka sel wati kan ka gino ay ama tiendo folo ibe seri tuguni ka gino kabla tu la bada to la parce que ima aya fla soro folo mais ni ya kala kasa ka aya fla wala aya saba dépasser ka soro ibe ga ke ikana bole awati dunga ka gino o ikele sisa ka do fara selika ibe bada ko la wala selwati munga ka ke keneka no esafo jofla folo no ani fajiri ka ke keneka ani fidri jofla folo ka ke keneka ani shina ko ke gino la te ka o ke gino la kata ka tema aya fla aya saba ka chana wa kele ka dobo sella ni klara sella wala ibe kabla dike ma beni do bala sella ibulo ka nagashi kabla bike ma beni do farla ka bada bike mais selwati nga ka ke keneka safu ale adam ne dron abego fada jukoro c'est-à-dire dron hakil na jigala ko ko wati nga ka bangi hakil na jigola wasro aya kelen kalati ama aya bere kala folo abe segi tuguni ka labo foi kaka suti kala mais nasura ale continuer kata asura foro tugola wala abe continuer selfe na klala dron ay dobo sella abe kabla ke pasa wati kuma ka ke bangelle ale ma bangi ale yake gido la minge ay don mo sella afoma ko aya nakasi ola abe kabla ke ningu ya balma ke anaw ka garbu ke bisu ko madayna ame ful kerengere an laje bagawe anan kan bagawe mali kono ya ani mali koka fen sokole no anga page ka amu befo toujours ayo abonné pour que aka a jelon famu asgiro la nama keni sege nama kene degoy aka dinere abe nyini ala lahara de donc aya nyini kerengere ala selire sel ka bone ala batu bela jele seli folo kan ka nyini donc abal makedo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh